Ҳтәыла авиациа амаҵ азызуа аспециалистцәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы ареспублика аекономика министрра иҟанаҵаз ажәалагала инақәыршәаны Россотрудничество Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҿы Аԥснытәи аҿар хықәкылатәи 32 квота рзалнахит. Арҭ аҵараиурҭақәа рҟны аҵара зҵарц зылшо авиациа иатәу азанааҭ ылызхуа роуп, иҳәеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество анапхгаҩы Дмитри Федотов. Убри анаҩсгьы аҵараиурҭақәа ирҭало иалырхыр рылшоит абакалавр ахырхарҭеиԥш амагистратурагьы. Что касается специальности, то у нас, смотрите, получается так. Это технология транспортных процессов, аэронавигация, потом техническая эксплуатация транспортного оборудования, радиооборудования, обслуживание летательных аппаратов, техническое обслуживание и ремонт автомобильного транспорта. Но вот я думаю, что это будет важно в том числе. То есть это не значит, что для Росавиации мы готовим только технарей. У нас здесь также есть экономико-бухгалтерский учет, есть эксплуатация аэропортов, экономика просто и юриспруденция. Это все тоже касается гражданской авиации. Дмитри Федотов иара убасгьы дазааҭгылеит Аԥснытәи аҿар ироуа азанааҭқәа ртәы. Зегьы иреиҳаны аквотақәа аԥсуа абитуриентцәа рзы иалнахт Москватәи аҳәынҭқарратә техникатә университет. Уи иҭало рзы иҟоуп хәҭыԥк, дара аҵара рҵалоит абакалавр асистемала. На сегодняшний момент у нас, например, по направлению аэронавигация есть только Санкт-Петербургский государственный университет и есть Ульяновский институт имени главного маршала авиации Бугаева. Конкретно вот в эти вузы у нас есть по две квоты на каждый вуз. А что касается остальных, то там у нас где-то по две, по три квоты, где-то одна квота. И вот, например, на такие, как обслуживание летательных аппаратов, техническое обслуживание и ремонт автомобильного транспорта и экономико-бухгалтерский учет, и летная эксплуатация летательных аппаратов, это у нас среднепрофессиональное образование. То есть это там, где колледжи, это не университеты. Дмитри Федотов иажәақәа рыла, абитуриентцәа анкета ахарҭәаараан ауадаҩрақәа рызцәырҵыр, Россотрудничество ахаҭарнакцәа азыхиоуп урҭ ацхыраара рыҭара. Аҵараиурҭақәа рҭаларазы ашәҟәқәа анеиқәдыршәалак анаҩс, абитуриентцәа атест аҳасабала агәаҭара иахысуеит. Убри ашьҭахь ауп ироуз абаллқәа рыла аҵараиурҭа иаднакылаз рыхьӡқәа анеилкаахо. Иҳәатәуп, аҵарахьы ицо рарзаҳалқәа рыдкылара ишалагахьоу. Иахьазы урҭ рхыԥхьаӡара 90-ҩык иреиҳауп. Арзаҳалқәа рыдкылара хыркәшахоит ҳазҭоу ашықәс жәабран 20 рзы. Аҳаирпланқәа аус рыдызуло аспециалистцәа азыҟарҵоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза ашҟа аусура ихынҳәырц азы. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшаны абаӷәаза аусура аларгара азгәаҭоуп Урыстәыла ацхыраарала. Аԥсуа ԥырҩы Аинар Оҭырба дԥыруеит аибашьыгатә ҳаираплан ала. Аԥырҩы занааҭ ала аҵара далгеит 2013 шықәса рзы. Убри аахыс араҟа арра маҵзура дахысуеит. Аҵара ҳанҭалоз, нас зегь реиҳа уззааҭгылаша аматематика, афизика аганахь, нас абаҩрҵәыра, агәабзиарада ансаҳауа аллара иауӡом, ажәакала, иаркьаҿны иуҳәозар. Насгьы уи зегьы иуҵоит, иԥсизымҵо акгьы аӡам, аха зегь реиҳа ицәгьоу абри апрактикаҿы уаннеилак уазыҟаҵоуп ахәшьара 5 ҳәа. Абри апрактикаҿы уаннеилак абри аперегрузка ҳәа занятие ҳамоу, абри аԥсорганизм иахьыз азеилымкаауа ааха ӷәӷәа иоуеит. Убри уаиааироуп, уацәымшәароуп, изықәнаго еиԥш уацныҟәароуп. Раԥхьаӡа саныԥыруаз 10 шықәса сҟалҵон. Аинар Оҭырба иҳәеит ари аус аҿы адыррақәа реизырҳара есымша ишаҭаху. Ҳаирбаӷәаза аартра азыҳәан аквотақәагьы иҟарҵаз, уигьы иахәҭоу усуп, иаҭахуп, аха уигьы изықәнаго еиԥш иацныҟәароуп, аҵараиурҭа ишьҭоуп, ауаа хәышықәса иӡымкәа аҵара ҵаны иаароуп. Убри ҳара ҳаԥсадгьыл азыҳәан даара иҳахәаша усуп. Избанзар, абыржәы Урыстәыла зегь реиҳа иаҳзааигәоу ҳгәылацәа ҳгозар, ҿырԥштәыс, 1800-ҩык аԥырҩцәа аграждантә авиациа ҳәа ҳазҿу ирызхаӡом иахьатәи аамҭазы. Адунеи зегьы убри урысшәала уҳәозар дефицит ҳәа иаау, аԥырҩцәа рганахьала адунеи зегьы убри аҩыза адефицит рымоуп. Убри азоуп аԥырҩы изанааҭ иара ицәгьоуп ҳәарадагьы, аха абри аграждантә авиациа ҳгозар, руалафахәыгьы даараӡа еиҳауп ҳара ҳтәы аҵкьыс. Сынтәа аҵарахьы Урыстәылаҟа ирышьҭоу аҿар азанааҭтә дырра анроулак ашьҭахь, Аԥсныҟа ихынҳәуеит аҳаиртә баӷәазаҟны аусуразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.